Hello, gagayam. Kumusta kayo manan? Naimbag nga oras iti tunggal maysa. Sa bali man na nakapadasan ti mga ganyo diti drama aman ng biyanang diti YouTube channel Jen na Almoite Drama. Ngam sakbay ti amin makablaawa mampay ti pamilya Tolentino dita Peru Lasam Cagayan kan Sabban family iti kakambi ni Tuwao Cagayan Valley. Kani Rudy Tolentino alakay na from Vilma, Sabban. Hello mat kanin nati Agustin dita Singapore, kan Jenny Batala and family. Manipod man nga rod kani Kabsat Lorna sana pud no anagan tintay drama kastitiko nana. Dear manang biyanang, daytoy kapadasan kat kapadasan mi iti kabsat ko. Idada kami pay dita Pinas. Aday na una kabsat mi agrabe ti kinaturay na. Panagrik nami kat kasla sa nakabsat ti pangibilbilangan na kada kami no di kat kasla katulong. Rogyak nga rudan ti agsalaysay. Agdalos kayo dito'y balay, Lorna. Garda, tasumangputan ti kapsat yung manipod abroad. Ha? Kaano nanang? Flight na ninton bigat. Anyat pagkwartuan na nga eh. Ijay tangan ah. Baka mo kayo, basta dalusan nyo ana imbag, tapno awan may bagbagan na. Winanang. Kadwa na nga tati asawa na. Jack mo, di na matimbag ha. Jack mo't nadamagan nga agpaiso. Agsimpa kayo dito'y balay, tanay. Ambo yung mutan ti istalye kapsat yo. Kagura na tinarugit abalay. Oh, ada akon. Si Mang Putakon. Kumusta kayo dito balay? Garda, Lorna. Mayat matlat ta manong milyo. Mayat manong. Naimbag man ta nagbakasyon ka manong. Sa anak lang ako mayag bakasyon. Agtalinaid ako dito Pilipinas. Ah? Kat ni ipagsulingay. Saan mo mat akadwa manong? Awan kami. Nagsina kami. Ha? Manan? Nakamanukan nga asawa manong. Ngamawan mo nagbayagkan ka. Apay ngay? Awan bibiyang yun o niya ti kayat kong aramidan iti biyag ko. Ah? No adadyak kurso na da nga ugali da. Sinaak. Kasta lang da ita. Isa si ka Lorna. Di na man kwestiyonaran no apay nga awan agpaot nga asawa kanyak. Tawan pakibiyangam dita. Ay, sorry manong. Saan ka mo takwis-kwestiyonaran? Nagdamagak laeng mo't manong. Ninanangay, kumusta mo tayo? Kasjay ah. Pasaray agsakit no kwa. Adon tirikrik naan na itibagi na. Tilan samot ngamin ipakpakan nyo. Iso ka na kayon ngagsakit. Ado ti maiparit kan kwa na amakan. Iso aban bantayan mi manong. Pakpakanan yung samot ngamin iti may parit. Saan mo't amanong? Ayan ti agbalin na silid ko rito eh. Ijay ten nga manong. Ay, manjakit iteng nga. Ije igid ti kayat ko. Jay dakkel ti tawa na. Kentay nalawa asilid. Isagana yung ti silid ko, taagin ang nakpay man. Nabanuga kiti biyahe. Ala, agawaan nyo ti agtalos. Taamangan numatuktukan jay kapsat yung aguray. Kat agungot tumanen. Nakadalos kami nanang. Basit laawalisin taramidan mi. Pasensyaan yun jay kapsat yo. Taam mo yumot nga iso ti akin gastos iti pan nakatarimaan to'y balay. Wala nang, amumi dahit na. Maala, ingkaayabanan Lorna, taumayan dito'y silad na. Win manang. Apay, ayan tayo remote ti TV, Lorna. Ay, adda dito sirok ti lamiseta manong. Adtoy. Apay ngamin aya, at ila pangikikan nyo iti remote. Ti remote ti TV, dito iti pangikan. Tapno sana mabirbirok no agbuyad da tao. Ay, uwan manong. Kan sukatan nyo man nagita kurtina ti tawa. Sana may bagay ti kolor na di ti unag. Sumipngat di ti unag no kakasta a kolor ti kurtina yo. Ayan nagita impaw-pawit ko a kurtina ya. Aday di aparador manong. Inka mangalay ti puraw, na sukatami ti puraw nagita. Uwan manong. Alam manang, di mo usaran dagita hanger. Ha? Apay, ihanger ko nga ro, dagitili na ba Lorna? Agunget ni manong. Hanger na dagita. Di na kayat nga usaran tayo dagiti gamit na. Anya, pati hanger? Iparit na? Ay na, kasla di mo amamo ni manong mat. Amamot nga amin nakagawaan na di na kaya tapakibiyangan tayo. Alang nga ro,
isublim dagita itinangalaak, Lorna. Hay, una yun daya kabsat ta. Naidumduma mo ti ugali na. Pati hanger, iparit na. Naimbag pa'y sabon kan toothpaste ta maawatak. Ngam no pati matan hanger, sobra matan dayta. Ganda! Lorna, umay kayo man! Ne, agay ayabon. Agong ungot sapay. Mapan kan iti ayan na, ta isalapay kung dagiti linabaan. Malpas kayo amangan, panawan nyo latan, nagiti mainawa na plato di tilababaw. Napan ko la pinakanbi iti aso manong. Aginawak ko man. Nunalpas ti pangan, inaw adago saun. Makapadurmo na kita ang tilababo. Kandalusan nyo anay bag tilababo, numalpas kayo nga ginaw. Kirkiran nyo ting igid na, tanay. Nagngina ti tiles anay arami dita. Kita nyo matpasit Sana kaputa sana da kayo tinaggastos di ti balay kat awan mat pakibiyangan yawn. Laglagipan nyo, makipagnanad kayo dito Kinayunan nyo na ita chopping board. Tailasin nyo ti para iti fish kan karne. Di yu paglalao kayo. Nagado alang dat dita nakadulin. Uwan manong. Ngala, aginaw kan, tagdalos ka man iti CR. Nagkrukit. Kirkira man ang bag, Masikurana ka man kitkita iti narugit na CR. No aglaba kayo, kupinan nyo adagos tilinabaan nyo. Di yu ibuntuon dita ta nagalasakitaan. Medyo nabasapay nga min dagita, manong. Iso nga ibilag ko manan no bigat. Kat di mo ibuntuon na kasta Ibitin mo Uwan, manong. Bakatan kayo ngam di yu pala amutir aramidan nyo. Di mon ko silapan. Ay, nagrigat ka ti kastuyan aya. Ti awan makukwarta na. Takas lanis-nis ti pagkitkitaan da kada tao. Ala, aw-awatin nyo latan ti kapsat yu. Di yun tutupan. Apay, talaga ka di asaanin nga agsubli ija abroad ni manong, nanang? Saan kanunan ako? Agnaudin dito Kunak lakit din no agnaudin ija abroad. Kunak no aglaklakay ijayan, tadam balay da iti asawa na ijay. Nagsinad ang arudon iti asawa na. Iso a pinapanaw da sigurun ije balay da. Jay mo't baba iti akim balay iti nagnaud anday jay abroad. Grabe mo ti kina-istrikto ni manong. Kasla saan mo tinakabsat ti pangibilbilangan na kada kami kan ni manang garda. Kaslamat katulungan. Ala, aw-awatin nyo latan anak ko. Mairuam kayon tumulaeng. Limitado pa'y katigargaraw mi dito'y balayan no kastoy. Paspasensyaan yun kunakmet. Uray takabsat yummet. Tano kontraan nyo ti kayat na. Ad-ad da nga agunget. Sapay nagpig sa tingiwa na no agunget. Huwag nga rod Kababain ka dagiti ka aruba. Sapay sang kaibaga na nga iso kanot akin kwarta iti nagastos dito'y balay. Iso adi makkel kan pinmintas. Anak ko. No dala ko masabali a papanan, pumanaw ako nana. Sino tinagluto ititlog? Siyak, manong. Apay ngaya kasta tiluto na. Sunny side up kuma Tinautaw mo matan. Ay, sorry, manong. Jakmat ngamin amo asani side up ti kayat yung. No agluto kay ngamin, damagan nyo pa nga umuna no anya ti pamayan nyo. Di kay basta agdesisyon latan. Ako na matlan da kayon ti boss iti na iti abalay. Pasensya kan, manong. Mangluto kay ti sabali. Diyak kayat na iti aluto. Nanan, apay adi yu baunan nga trabaho da garda kan Lorna. Manutawan dan ng papakpakan da pala kada kayaw. At damot tay ap-aplayan da. Ngam awan pa'y matawag kadakwada. Manutaw-tawan dan nga mitada lang ag-apply. Bakbakatan dan. Nagtrabaho da, idiada ka ijay abroad. Ngam nagikat da, taadda ka no inaplayan da sa bali at trabaho. Ay, agawaan dati ag-apply ata na bumakit dan. Naimbag no ma-employ dan to pa Ang mga no over-age dan taon. Bareng awagan dan to idan Narigat mo na mang namna madalatan iti kwarta nga itid ko kada kayo. Sa pay awan trabaho kon. Isudamat ko matimang tulong kada kayon
Ikandak mo't iti kwartak, idi agtrab-trabaho da pa, anak ko. Apay awan boyfriend da. Di dan makiasawa. Ay, jak amu, anak ko. Awan mo't ibagbagada anubyo da. Jak amu, no ilimlimod da nga ta. Di da pala makiasawa tapno ipanawan na agbalin nga asawa da. Ha? Sa anak akomportable no ado ti kabalay ko. Awan mo't nga rod balay, dagiti kakabsat mo, anak ko. Isu nga rod ang makiasawa da ko man tapno ipanawan na asawa da ida. Kasanon no saan da ang makiasawa? Ay, masapol ang makiasawa da. Wala nga na siyak timang biyag kadakwa da. Ay, sana mabalin para kanyak tinatnat gedak ija abroad. Para kada talayang nanang. Para iti panaglakay ko, ken panagbaket siyaw. Agsapol damot iti trabaho da atap no makaurnong da. Kumustan ti inaplayam, Lorna? Awam pa'y matawag da kanyak manang. Si Kangay. Imawag dan. Kauawag da lang unay. Anya, kasano agtrabaho kan? Una, agbiyahe ako nubigat. Di panawan na kami dito'y manang. Una, ading ko. Tapno makatulong akmat kin ni nanang. Tani, kababain iti kabsat na. Kanayon nga agpang. Pag naudam ijay ngay. Adda na sa pulan tigayim ko asilad apag naudak. Abangak dayjay. Saan abali tanalaka kano ti abang. Ay, naimbag ka pa eh. Alanganan samot di inaplaya kon. Diyak mo't mauray ti awag dan. Agaplayak sa laangan nga agabroad manang. Anya, panunutam anaimbag day ta ading ko. Tanarigat tagtrabaho ija abroad. No awan na talaga ti master ka na trabaho dito eh. Kapilitan nga agabrodak manang. Alam, makaamu ka Basta panunutam anaimbag day ta. Di ka agdardarasudos. Masapul abuo ti pangedeng mo. Tapno awan to ti pagbabawyam ading ko. Nakastreka ni ti trabaho di kabsat ta. Si Kangay matlor na. Kano ngagtrabaho ka? Ururayak pa'y ti awag da kanyak manong. Ay, awan day tan. Di mo namnaman day ta. Kung kunadala day ta, awagan da ka ng kinapuno na. Saan da kang alain? Ha? Awan nobyo maya. Awan manong. Una, tano di ka makastrek iti trabaho, makiasawa ka lang. Tapno adamang biyag ken ka. Ha? Apay awan agar-aram ken kaya. Adamot angam. Awan mo kursunada kadakwada. Oray saan mo akursunadan Basta dama ko na, panggadan na. Praktikal ti biyagitan. Saan nga uso neta ayat-ayat. Basta ada pangbiag nakin ka, alakit day. Kayat mo, ti mabakita na balasang. Manong. Makiasawa ka kit din. Kita, tay adda balay na, tapno adda pangyawidan nakin ka. Hello, Lorna. Kayat mo, taga-brood na. Ha? Anyat aramatin ta nga agabroad ngay manang. At dagayim ko nga agap-apply. Basit la tigastusan ta. Jay kumpanya ka nun ti makaam mo iti magastos. Umay ka dito yung syudad. Tailakad tan ti papers ta. At dala-alaam a requirements di ta lugar tayo. Sa kanto agluwas. Sige nga rod manang. Awan matlangan tayo ururaya ka trabaho dito eh. Basit mati sweldo dito. Iso nga agabrod talaangan. May sa apagilyan ti applyan ta kan kumpanya. Kasta aya. O sige nga rod manang. Ina, sapay ko mata mapagasatan ta. Sapay kumaading ko. Sige, urayan ka. Agan-anad kayo iti papananyo, anak ko. Ay na, kailiw kayon to, ano agtrabaho kayon iti adayo. Sana bali nanang. Tano agdanton na pinta sa trabaho mi. Pauitan da kayon to iti kwartayo. Bakit akon? Diyak kasapulan ti ado a kwarta. Agurnong kayo kit day para iti masakbayan nyo. Agan-anad kayo kumaakanayon, anak ko. Awagan tayo dalor na ken garda nanang. Kasari tayo. Agdawat kayo iti kwarta tapno adda paggatang iti agas yo. Anya nga agas.
Awan mo't sakit ko, Milyo. Ada, umanuyag kayong tupay. Kan nakapsot kayo. Marigatan kayo amag na. Gagangay ti bakit Sumalog mo't ang tipig sa kanak ko. Basta kasari tayo dalor na kan garda. Ibagayo ta nayunan dati ipawit da kwarta. Hello, garda. Kaano ngay ngagpawit kayo ti kwarta? Di yung liplipatan tiyag pawit atan eh. Ano ti kasapulan ni nanang agas? Tulungan dakmat Tanay, may ibusan ti urnong ko kwarta. Wan manong, hindi ka madanagan. Ta saan kami nga agliway nga agipaw iti kwarta para kininanang. Nainayunan nyo ba sait, tanay? Umad aro ti agas ni nanang. Ah? Kung nagrigat ti agayuan ti bakit? Di ammo ti rigat ko di ti balay. Pasaray agkabaw pa yan ti inatayo. Kastaya. Ala ano sa mga rugtiin tayo manong. Saan abale? Tano adda ka sa pulan na. Mangtad kami kinilor na. Wala. Rumbang laang, tanay, awan trabaho. Jay urnong ko lang tinamnamag agastusag para ti panaglakay ka. Hanggang na may ibusan. Makais-is buak. Bangunan naman, Milyo. Milyo. Ay, anya kayo matan. Kay may masam ti turog, ringan da ka. Di nakmat nga mining katangan iti daya por ko. Di yo kabalan ti bumangon na ya. Kabalan nyo mat. Saan anak ko? Marigatan ako na bumangon kan magna. Kibinan nak Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Narigat mo't gayam ti awan katulungan na. Agawid ko man, nagiti kakabsat ko, tayo suda mo't ti mga sikaso ka na kayo. Ano sana kanak ko? Tamabiit siguro ti apit ko. Awan to ti pagproblema Nanang, apayan di na kami inuray iti kapsat ko. Pinanawan da kami matan. Awanan ti inatayo, manang. Pinanawan da tayon. Kaano ti subliyo dya abroad, Lorna, Garda? Dualawas mila dito'y manong. Wala nga ron. Da kayon ti makamoy ti magastos para ti panakalamay ni nanang. Wen manong, di ka madanagan. Sagot min kan ni manang dayta. May saklat na dito balayan. Manipod na tayo ni nanang kunak no agragsaka kon taawanan ti paka-stressak nga si kasuan. Hangam kaslaki maro mo't stress ko. Nagrigat mo't kayam tag may sa. Awagan mo't tinang ti kakabsat ko. Agaawid na ko man tawray agnaindamanan diti balay. Hello, manong. Hello, Lorna. Kaano ti awid yung ay? Saan kami nga gawin? Tawan mo ni nanang awidan mi, manong. Ha? Kan nakiasawa kami ni manang dito abroad. Isa dito kami nga agnaad. Anya? Di kay agbakasyonan? Saanan tawa mga rodan ni nanang asangputan mi. Aya, kailiw kayo na makita. Kunak no saan kayo pa yan nakiasawa, ta agawin kayo kuman dito balay, tagkakadwa tayo manayin. Ha? Pakawalan da kumading ko. Mababain na ka na kayo. Ngamin, kasla pinapanaw kayo dito balay. Ang nagrigat gayam ti awan kadkadwara. Nala, bayan nyo. Tanumaadaan kami to iti gundaway. Agbakasyon kami to. Ngam, mabayag pa'y siguro day tama nung. Nay, apaya kasta matitsura amon, milyaw. Nagkutong kamutan. Apay, agsakit kaya. Uwan nga rod manang ibiyang. Jak makaluto iti kanagta jak kabalan. Apay, anyat sakit mo aya. Jak amo.
Tajak pa'y nakapacheck up. Jak kabaalan ti bagay ka mapanagpakita ti doktor. Anya, ay sus, mabitla nga rod atay lutuan kay ti kanam. Agyaman manang. Naimbag lagit din tada kayo akaaruba ka mang tultulong kanya. Apay nga minadikan ng asawa idi aya, tapno nadan ka kumay ti anak. Anda kumamang asikasukan ka. Uwan nga ron. Adamot aray tayo nagbalin nga asawa ka. Awan mo't nagpaot iti denak. Di nang abin kayat ti ukalik. Ha? Nagrigat yagbay may sama ng ibiyang. Nakakaasyak mo. Aklunak nga da sakit tinakam mi kanima ng garda iti inaunakap sat mi gapo iti impakpakita na iti kalabas kada kami. Ngaming karigatan mi nga inwak si dayta na siyan kami latamat kan kuana ta nagsakit kat nga rod isong ang karigatan mi tinagawid tapno sarungkaran mi. Kat iti panang sarungkar mi nakapsutan ta nakaptan iti nadagsa na sakit kat nabaybayan na ti bagina. Iti sana nagbayag pimusay kat itada kami latta dito abroad iti kabsat ko kat sagpaminsan laangan ti panagbakasyon mi iti Pinas tawan metten sang putan mi ijay a pamilya mi. Alakastan tu gayem mo Lorna. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan dayta pakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose parit script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.